Shala Maria Maria Leheneno Adonai Adonai Evecha Lehenen Evecha Maria Lelei Alahelelei Alalalalai Alalai Ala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 l
Przeżywamy najpiękniejszy dzień przed świętem Bożego Narodzenia i najważniejszy dzień w czasie rekolekcji, uroczystość Twojego niepokalanego poczęcia. Pragniemy ten dzień przeżyć uwielbiając Boże miłosierdzie Boga w Trójcy Jedynego za to, że tak cudownie i pięknie Ciebie stworzył na mocy zasług Syna Bożego, Syna Twojego, na mocy Jego męki, śmierci i zmartwychwstania zachował Ciebie dobry, miłosierny Pan od grzechu pierworodnego. Od poczęcia jesteś niepokalanie poczętą, pełną łaski, pełną Ducha Świętego, ognia Jego miłości, pełną błogosławieństwa, pełnią chwały Bożej. Dlatego radujemy się Twoim wywyższeniem, Twoim szczęściem, Twoją chwałą, Twoją radością i prosimy pokornie, dziękując za wszystko Twojemu sercu, a przez to sercu Boga, abyś prowadziła nas przez całe życie. Prowadziła nas w czasie tych rekolekcji, w czasie Adwentu. Błogosław nam, ukochana Matko. My nieustannie chcemy być nie tylko przy Tobie, ale w Twoim sercu, duchowo, przez miłość, przez modlitwę. Chcemy stawiać się za nieustannie całym Kościołem, wszystkimi ludźmi, grzesznikami całego świata. Chcemy wstawiać się w Twoich u Jego tronu, w Twoich intencjach, bo one są najlepsze. Zawsze się w nich modlimy, ale dzisiaj też wyjątkowo. Matko ukochana, oddaję Tobie też naszą wspólnotę, to miejsce, całą rodzinę miłości, miłosierdzia Jezusa. Wszystkich też obecnych na rekolekcjach i tutaj, i przez internet, duchowo łączących się z nami. Dziękujemy za Twoją piękną miłość do Boga, do nas. Odmówimy na początku tego dnia jucznię, pierwszą modlitwę Kościoła. Więc proszę, przygotujcie się do tej modlitwy. Na początku jest zawsze też przed uczniom wezwanie, czyli taka modlitwa wstępna przed uczniom. Jest antyfona, jest psalm setny. Więc módlmy się. Duchu Święty, módl się w nas, a my w Tobie. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Sławmy niepokalane poczęcie Dziewicy Maryi. Uwielbiajmy jej Syna Chrystusa. Można powtórzyć? Sławmy niepokalane poczęcie Dziewicy Maryi. Uwielbiajmy jej Syna Chrystusa Pana. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Antyfona, sławmy niepokalane poczęcie Dziewicy Maryi, uwielbiajmy jej Syna, Chrystusa Pana. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył, jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Niepokalane poczęcie Dziewicy Maryi, uwielbiajmy jej Syna, Chrystusa Pana. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry
Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. I Syna Chrystusa, Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sławmy niepokalane poczęcie Dziewicy Maryi, uwielbiajmy jej Syna, Chrystusa Pana. Zaciążył grzech pierworodny nad bytem wszystkich pokoleń i tylko Pana i Ciebie nigdy nie dotknął swą skazą. Gołąbko sarki Noego, pokorna, cicha i piękna, zieloną niesiesz gałązkę, znak miłosierdzia Bożego. Pierwsza antyfona. O przeczysta i bez skazy grzechu, byłaś godna stać się Matką Pana. Teraz są psalmy z juczni pierwszej niedzieli. Tak zawsze jest, kiedy jest święto albo uroczystość. Boże mój, Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc chwalić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu, i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań. Bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radości. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O przeczysta i bez skazy grzechu, błogosławiona jesteś Dziewicą Maryjo przez Boga Najwyższego, więcej niż wszystkie niewiasty ziemi. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech go chwali i wywyższa na niebie. Błogosławcie Pana góry i pagórki, błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne, błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana źródła wodne, błogosławcie Pana morza, przepraszam, błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia, błogosławcie Pana wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i szczody, błogosławcie Pana synowie Boże. Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana sługi pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiasza, Azariasza i Mieszarem, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki.
Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego, chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiona jesteś, Dziewico Maryjo, Najwyższego, więcej niż wszystkie niewiasty na ziemi. Dziewico niepokalana, jemy za Tobą, pociągnięci wonią Twojej świętości. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy z Twoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują z Twym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, nie grają Mu na bębnie i cytrze. Bo Pan swój lud miłuje, pokorny i wielczy zwycięzca. Niech święci cieszą się chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom. Aby lud zakuć w kajdany, a dostojników żelazne łańcuchy. Aby się spełnił wydany na nich wyrok, to jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziewico niepokalana, pobiegniemy za Tobą, pociągnięci wonią Twojej świętości. Czytanie z Księgi Izajasza. Tak mówi teraz Pan, Stworzyciel Twój Jakubie i Twórca Twój Izraelu. Nie lękaj się, bo Cię wykupiłem. Wezwałem Cię po imieniu. Moim jesteś. Przepasał mnie mocą Bóg Wszechmogący. Przepasał mnie mocą Bóg Wszechmogący. I nienaganną uczynił mą drogę. Bóg Wszechmogący. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przepasał mnie mocą Bóg Wszechmogący. Pan Bóg powiedział do węża. Prowadza mnie przyjaźń z Ciebie. Pomiędzy Twoje potomstwo, a jej potomstwo, ono zmiażdży Ci głowę. Alleluja. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił. I wzbudził na nas moc zawczą w domu swego sługi Dawida. Jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze. Na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi. W pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego. Gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez opuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Bóg powiedział do węża. Prowadzam nieprzyjaźń między Ciebie a gwiazdę, pomiędzy Twoje potomstwo a jej potomstwo. Żyć i głowę. Alleluja. Teraz prośby.
oddają cześć naszemu Zbawicielowi narodzonemu z Maryi Dziewicy. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Jezu, Słońce miłości i miłosierdzia, sprawiedliwości i pokoju, Twoje przyjście poprzedziła niepokalana dziewica, jak pełna blasku jutrzenka. Spraw, abyśmy zawsze żyli w promieniach Twojej światłości. Zbawicielu świata, Ty mocą swojego odkupienia zachowałeś Twoją Matkę od wszelkiej zmazy grzechu. Zachowaj nas od skażenia grzechem. Nasz Odkupicielu, Ty sprawiłeś, że Maryja Dziewica stała się godnym dla Ciebie mieszkaniem i przybytkiem Ducha Świętego. Daj, abyśmy byli na wieki świątynią Twego Ducha. Królu wieków, Ty przyjąłeś swą Matkę z ciałem i duszą do niebieskiej chwały. Spraw, abyśmy zawsze myślą przebywali w niebie. Można teraz wypowiedzieć swoją intencję i odpowiadamy właśnie niech Twoja Matka wstawia się za nami. Prosimy Cię, Panie, aby cały Kościół na nowo prorokował o przyjściu Pana. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Panie, spraw, abyśmy byli zawsze ukryci w niepokalanym sercu Maryi. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Panie, spraw, aby Chrystus narodził się w naszych sercach. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. O łaskę siłę mądrości w wytrwaniu w modlitwach za osoby, które zostały nam powierzone. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Proszę za wszystkich konających z dnia dzisiejszego, tak żeby Maryja niepokalana prowadziła ich do nieba. Niech Twoja Matka wstawia się za nami. Pomódlmy się do naszego Ojca, Ojca Miłosierdzia, który tak cudownie i pięknie stworzył swoją umiłowaną córkę Maryję, niepokalaną. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Modlitwa. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu i w miłości przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z Wami. I z Duchem Twoim. Niech Was błogosławi przez niepokalaną Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trwajmy w sercu Boga. Bogu niech będą dzięki.